Den e ciclo 2 di EduTech, cu ta e proyecto cu nos ta sostene scol cu proyecto di innovacion. E scol aki di Maria Goretti a gana un proyecto pa den klas nan 5 nan tin e bordnan digital y nan tin tablets nan pa e muchanan por haya les tambe riba dje y laptops pa tur e docentenan di scol. Y awe nos a bin mira e proyecto bunita aki cu a wordo instala y finalisa den vakantie. Y bo bisa un proyecto hopi bunita. E ta yena mi cu emocion realmente di mira e progreso cu nos ta treciendo den scol atraves di esaki, di mira e entusiasmo cu e maestronan ta trahando cu ne, nan ta bisa nan ta duna les contento, y ta con contento e muchanan ta cu e sistema aki di duna les y con hopi nan por siña di e manera aki. Y asina nos ta preparando pa e habilidad cu nos tin pa futuro. Pa nos ta un honor pa ta aki nan y eigenlijk laga minister y parlamentarionan wak cu eigenlijk nos tin e proyecto di EduTech a gana como scol y eigenlijk con eigenlijk ta bayendo cu e proyecto aki. Nos ta sumamente contento y vooral hopi entusiasma cu e proyecto aki y con eigenlijk nos proyecto eigenlijk basicamente ta pa zakvakken, pero nos ta usando tambe eigenlijk pa otro vaknan tambe. Nos a cuminsa e proceso ey pasobra muchanan ta hopi interesa den esaki y nos kier yuda nos muchanan mas miho por den esaki. Por ultimo, mi kier gradici siguramente na prome lugar EduTech cu e, ja, cu e proyecto aki, sobre cu e ta duna scol e posibilidad pa nos por tin adkiri e, ja, tur e medianan aki cu nos por yuda nos scol, pero tambe eigenlijk nos kier gradici gobierno den esaki pa eigenlijk haci e proyecto aki posibel. Pasobra sin esaki nos no lo tin e tur esakinan.